les doigts tremblants. J'ai apposé le sceau final sur le contrat de mariage. Et soudain, le monde s'est effondré comme un château de cartes sous un souffle de vent parisien. Paul m'a regardé par-dessus son bureau massif. Ses yeux verts, ses yeux qui m'avaient autrefois promis l'éternité. Maintenant froids comme la pierre de Notre-Dame. Clément? C'est parfait, a-t-il murmuré. Sa voix un écho distant. Et j'ai su, à cet instant précis, que notre secret, notre amour volé dans les ombres des couloirs de ce cabinet d'avocats du Marais, allait s'évaporer comme la brume sur la Seine. Je m'appelle Clément Duval. 32 ans. Un homme ordinaire piégé dans les rouages d'une vie qui n'est pas la mienne. Secrétaire particulier chez Lefebvre et Associés. Je passe mes journées à trier des dossiers jaunis, à rédiger des clauses impitoyables pour des divorces sanglants et des fusions d'entreprises voraces. Paris. Cette ville des amours impossibles m'a vu naître et grandir dans un appartement exigu du 11e arrondissement. Fils unique d'un père maçon et d'une mère couturière qui rêvait pour moi d'une existence stable. Hétéronormé, comme on dit dans les cercles bien pensants. Mais le destin, ce farceur cruel, m'a jeté dans les bras de Paul Lefebvre, l'associé principal, l'héritier d'une lignée d'avocats qui remonte à la Révolution. Paul, avec ses cheveux châtains en bataille, son sourire qui illumine les salles d'audience comme un projecteur hollywoodien sur les Champs-Élysées, et son corps athlétique forgé par des matinées de jogging le long des quais. Nous nous sommes rencontrés il y a 3 ans, lors d'une tempête de novembre qui avait transformé les rues en rivières de boue. J'étais nouveau, maladroit avec les machines à écrire anciennes du cabinet. Et lui, déjà légende vivante à 35 ans, m'avait tendu une main secourable pour réparer un fax capricieux. Tu as les mains d'un artiste? Clément avait-il dit? Et ce contact, fugace, avait allumé en moi un feu que je croyais éteint depuis mon adolescence tourmentée. Notre histoire a commencé dans la discrétion. Comme toutes les amours prohibées à Paris. Des regards volés pendant les pauses café. Des messages codés dans les marges des rapports légaux, rendez-vous au Café des Fleurs. 19h. PD puis. Un soir d'été. Sous les marronniers du Luxembourg. Nos lèvres se sont effleurées. Timides d'abord. Puis affamées. Comme si le monde entier s'était réduit à ce baiser volé. Paul était marié à son travail. Veuve d'un amour passé trop tôt à une femme. Bien sûr. Décédé dans un accident de voiture 5 ans plus tôt. Il portait son deuil comme une armure. Refusant les avances des élégantes du tout Paris. Se réfugiant dans les bras d'hommes anonymes lors de voyages d'affaires. Mais avec moi, c'était différent. Tu es mon encre. Clément, me chuchotait-il dans l'oreille. Nos corps enlacés dans son loft surplombant la place des Vosges. Où les rideaux de velours rouge étouffaient les bruits de la ville. Nous passions des nuits entières à parler, de Proust et ses madeleines amères. De Balzac et ses illusions perdues. De nos peurs communes, la sienne. De ne pas perpétuer le nom Lefebvre, la mienne. De ne jamais être vu pour ce que j'étais vraiment. Un homme aimant un autre homme dans une société qui, malgré ses lumières, garde encore des ombres homophobes. Pourtant, l'idylle a vite tourné au drame. Il y a 6 mois, lors d'un dîner mondain au Fouquet's, Paul a été approché par Isabelle de Montfort. Une héritière aux yeux de biche et au pédigré impeccable. Fille d'un magnate de l'immobilier. Elle représentait tout ce que sa famille attendait, alliance stratégique. Enfant blond aux yeux verts. Une façade parfaite pour le cabinet en pleine expansion. Paul a résisté d'abord, me jurant fidélité dans les recoins sombres des catacombes où nous nous retrouvions en secret. C'est un jeu. Mon amour. Pour l'argent? Pour la survie. Mais je voyais les fissures, les appels tardifs. Les absences prolongées. Les regards fuyants quand il rentrait. Imprégné de son parfum Chanel. Et moi, fidèle à mon rôle de secrétaire zélé.
Je notais tout, archivant ces mensonges dans les recoins de mon cœur. Le jour fatidique est arrivé un mardi pluvieux de septembre. Paul m'a convoqué dans son bureau. Une pièce aux lambris sombres et aux livres reliés cuir qui sentait la vieille noblesse. Clément? J'ai besoin de ton aide pour un dossier personnel. Son ton était professionnel. Distant. Et mon estomac s'est noué comme un nœud gordien. Il m'a tendu un cahier vierge, contrat de mariage prénuptial. Avec Isabelle. C'est inévitable. Les mots ont claqué comme un coup de tonnerre. Et j'ai senti mes jambes fléchir. Pourquoi moi, ai-je balbutié? La voix brisée. Parce que tu es le meilleur. Et parce que tu comprends. Comprendre? J'ai compris que j'étais le complice de ma propre exécution. Le scribe rédigeant son propre arrêt de mort. Les heures suivantes ont été un tourbillon de clauses et de sous-clauses, clauses de fidélité, de partage des biens, de clauses pénales en cas d'infidélité. Mes doigts volaient sur le clavier. Mais mon esprit hurlait. Paul arpentait la pièce, dictant d'une voix monocorde, évitant mon regard. À un moment, nos mains se sont frôlées sur la table, un geste anodin pour un tiers. Mais pour nous, une étincelle. J'ai levé les yeux, suppliant en silence. Il a détourné le regard, murmurant, c'est pour le bien de tous. Le bien de tous. Pas d'une autre. La nuit est tombée sur Paris, enveloppant la ville d'un manteau de velours noir. J'ai quitté le cabinet tard. Le contrat plié dans ma sacoche comme un poison. Marchant le long de la Seine. Les lumières des bateaux-mouches dansant sur l'eau. J'ai pleuré pour la première fois depuis des années. Les passants, indifférents, filaient comme des ombres. Était-ce cela? L'amour? Un contrat froid. Un secret enterré sous des couches de convenance? Paul m'avait promis les étoiles. Et voilà qu'il les troquait pour un anneau d'or et une vie de façade. Le lendemain, l'engrenage s'est accéléré. Isabelle a fait irruption au cabinet. Radieuse dans sa robe lanvin. Un bouquet de roses blanches à la main. Paul chéri. J'ai apporté ça pour fêter notre engagement. Sa voix chantait. Aiguë et joyeuse. Contrastant avec le silence pesant de la pièce. J'étais là. En retrait. Tapant des notes de réunion. Mais mon cœur battait la chamade. Paul l'a embrassé sur la joue. Un baiser chaste. Et j'ai vu dans ses yeux une lueur de regret. Où était-ce mon imagination? Clément? Veuillez préparer les invitations pour la soirée de fiançailles, a-t-il ordonné. Et j'ai obéi. Mécaniquement. Comme un automate. Les semaines suivantes ont été un calvaire. Le cabinet bourdonnait d'excitation, ragots dans les couloirs. Fournisseurs de traiteurs contactés. Tailleurs pour les smokings. Moi. Je flottais au-dessus. Spectateur invisible de ma propre tragédie. Nos rendez-vous secrets se sont espacés. Réduits à des textos laconiques, désolé. Réunion tardive. Puis. Le silence. Un soir. Ivre de solitude. J'ai osé l'appeler. Paul. On doit parler. Sa réponse. Un soupir las, pas maintenant. Clément. Laisse-moi respirer. Respirer? Et moi? Étouffant sous le poids de notre mensonge? C'est alors que le conflit a éclaté. Comme une bulle de savon qui explose. Lors d'une pause déjeuner au bistrot du coin. J'ai surpris une conversation entre deux associés. Paul et Isabelle? Parfait pour l'image. Mais il y a un secrétaire. Un petit ami. Paraît-il. Les mots m'ont transpercé comme des flèches. Était-ce vrai? Avait-il trahi notre secret? Fou de rage. J'ai confronté Paul dans les toilettes du cabinet. Un lieu sordide pour une scène shakespearienne.
Dis-moi que c'est faux, ai-je crié. Les poings serrés. Il a pâli, adossé au mur carrelé. Clément? Calme-toi. C'est pour nous protéger. Nous? Ou lui seul? La trahison s'est insinuée comme un poison lent. J'ai fouillé son bureau un soir. Tard. Quand la ville dormait. Dans un tiroir fermé à clé aux clés que je connaissais par cœur. J'ai trouvé des lettres d'Isabelle. Enflammées. Promettant un avenir radieux. Et une photo, nous deux. Enlacés au Louvre. Prise lors d'une escapade clandestine. Au dos. Son écriture, souvenir à effacer. Mon monde s'est brisé net. Paul. Mon Paul. Effacer notre amour pour un contrat en papier. Pourtant. Au milieu de cette tourmente. Des moments de tendresse persistaient. Comme des lueurs dans la nuit. Une nuit. Après une dispute. Il est venu chez moi. Trempé par l'orage. Je t'aime, Clément. Mais je dois le faire. Nous avons fait l'amour avec une urgence désespérée. Nos corps se parlant là où les mots échouaient. Pars avec moi, ai-je supplié au petit matin. Les draps froissés comme notre destin. Il a secoué la tête. Les larmes aux yeux. Je ne peux pas. Pas encore. Les préparatifs de la noce avançaient comme un rouleau compresseur. Broyant les derniers vestiges de mon espoir. Paris. En octobre. Revêtait ses couleurs automnales feuilles rousses dans les Tuileries. Brume matinale sur les boulevards. Mais pour moi. La ville n'était plus qu'un décor sinistre pour une pièce où j'étais le figurant maudit. Au cabinet. Les journées s'étiraient en une routine infernale, réviser le contrat prénuptial pour la 100e fois. Coordonner avec le notaire. Répondre aux appels effusifs d'Isabelle. Clément? Chérie. Assurez-vous que les dragées soient provençales, gazouillait-elle au téléphone. Ignorant que chaque mot était un coup de poignard. Paul. Lui. S'éloignait. Englouti par les obligations, dîner d'affaires. Essayage de costumes. Visite à la famille Montfort dans leur château de la Loire. J'ai tenté de me noyer dans le travail. Acceptant des heures supplémentaires. Dormant au bureau sur le canapé de cuir usé. Mais les nuits étaient pires, rêve hanté par son visage. Son rire résonnant dans les couloirs vides. Un soir. Accablé. J'ai appelé mon vieil ami Julien. Un graphiste ouvertement gai qui tenait une galerie dans le sentier. Viens. Clément. Une expo sur l'amour interdit. Ça te changera les idées. Julien. Avec ses dreadlocks et son accent marseillais. Était mon confident depuis l'université. Témoin de mes amours foireux et de mes coming out avortés. Au café adjacent à la galerie. Sous les néons roses. Je lui ai tout déballé, Paul. Le contrat. La trahison larvée. Il te manipule. Mec, a-t-il dit. Posant sa main sur la mienne. Lève-toi et pars. Paris est plein d'hommes qui t'aimeront sans condition. Ces mots, bienveillants, m'ont réconforté un instant. Mais au fond, je savais, Paul était ma drogue. Mon oxygène vicié. Le lendemain, un incident a failli tout faire basculer. Lors d'une réunion avec les associés, Paul a défendu farouchement une clause du contrat ou une protection pour Isabelle en cas de comportement immoral de son futur époux. Les yeux de l'associé principal, un vieux renard nommé Bertrand, se sont plissés. Paul. Es-tu sûr? Ça pourrait te lier les mains. Paul a rougi, jetant un regard paniqué vers moi. J'ai baissé la tête, feignant de noter. Mais mon cœur cognait. Était-ce pour moi? Cette clause? Une barrière contre notre passion? La réunion s'est achevée dans une tension palpable. Et plus tard, seul avec lui,
J'ai explosé. C'est pour m'empêcher de te réclamer. Pour que je reste ton secret sale. Il m'a plaqué contre le mur. Ses lèvres sur les miennes. Un baiser furieux. Possessif. Ne dis pas ça. C'est pour nous sauver. Sauver? Nous étions déjà condamnés. La romance? Cette flamme vacillante. Persistait malgré tout. Un après-midi volé. Nous nous sommes réfugiés dans un hôtel discret du quartier latin. Une chambre aux murs tapissés de livres jaunis. Là, nus sous les draps empesés. Nous avons retrouvé une intimité perdue, ses doigts traçant des arabesques sur ma peau. Mes lèvres explorant les cicatrices de son passé. Rappelle-toi Venise, a-t-il murmuré. Évoquant notre voyage secret l'année précédente. Gondoles et murmures sous les ponts. J'ai ri. Amer, Venise était un rêve. Ici, c'est un cauchemar. Il s'est tu. Puis, et si je rompais tout? Pour toi. Mon cœur a bondi. Mais la réalité nous a rattrapés à un appel d'Isabelle. Strident sur son portable. Chérie. Le traiteur annule. Viens vite. Il s'est levé. Rhabillé. Me laissant seul avec l'odeur de son après-rasage. Le conflit s'intensifiait. Nourri par des jalousies mesquines. Isabelle, intuitive malgré son air de porcelaine, a commencé à me sonder. Clément? Vous semblez si proche de Paul. Une amitié d'enfance? Ses yeux, verts comme les siens, fouillaient les miens. J'ai souri. Forcé, juste professionnel. Madame. Mais elle n'était pas dupe. Un jour, elle m'a coincé dans l'ascenseur. Je sais. Pour vous deux. Et je m'en moque. Mais la famille. Paul doit épouser une femme. C'est le marché. Marché. Le mot m'a révulsé. Et l'amour, ai-je osé. Elle a haussé les épaules, l'amour est un luxe. Nous, on achète la sécurité. En sortant, j'ai vomi dans les buissons du square. La bile amère comme ma colère. Paul, de son côté, sombrait. Je le voyais, cerne sous les yeux. Main tremblante lors des plaidoiries. Lors d'un dîner familial chez les Montfort auquel j'étais convié comme secrétaire fidèle. L'atmosphère était étouffante, cristal qui teinte. Rire forcé. Toast à l'avenir radieux. Assis en bout de table. Invisible. J'observais Paul serrer la main d'Isabelle. Son sourire figé comme un masque. Sous la nappe. Nos pieds se sont frôlés un geste rebelle. Un fil ténu nous reliant. Plus tard. Dans le jardin éclairé par des lanternes. Il m'a entraîné derrière un rosier. Je t'aime tellement que ça me tue, a-t-il avoué. Sa voix brisée. Nos corps se sont pressés. Un baiser salé de larmes. Mais un bruit de pas nous a séparés, le père d'Isabelle. Cigarette à la main. Nous fixant d'un air suspicieux. Tout va bien. Lefebvre? Paul a hoché la tête. Blême. Cette nuit-là. Rentré chez moi. J'ai écrit une lettre. Des pages et des pages de confession, notre première nuit. Les promesses chuchotées. La douleur de le voir s'éloigner. Choisis-moi. Ou libère-moi. Je l'ai glissé sous sa porte au petit matin. Le cœur battant. Sa réponse est arrivée par coursier, une enveloppe scellée. Contenant une clé au sel de son loft. Viens ce soir. On parle. L'espoir a renaquis. Fragile comme une flamme de bougie. Mais le destin. Ce traître. Avait d'autres plans. En arrivant au loft. J'ai trouvé la porte entr'ouverte. Des valises entassées dans l'entrée. Paul. Assis sur le canapé.
Une bouteille de cognac à moitié vide. Clément. J'ai tout avoué à Isabelle. Mon sang s'est figé. Avouer quoi? Il a levé les yeux. Hanté. Nous. Tout. Le silence a suivi. Lourd comme un linceul. Isabelle, paraît-il, avait menacé de rompre l'alliance si le scandale éclatait. Mais j'ai négocié. Le mariage aura lieu. Mais discret. Et toi? Tu restes. Reste? Comme un amant de l'ombre? La fureur m'a submergé. Je ne suis pas ton jouet. Paul. Nous avons hurlé. Des mots acérés comme des lames, trahison. Lâcheté. Amour impossible. Il m'a supplié. À genoux, donne-moi du temps. J'ai claqué la porte. Courant dans la nuit parisienne. Les rues luisantes de pluie. Julien m'a recueilli. M'offrant un lit d'appoint dans sa galerie. C'est fini? Clément. Réveille-toi. Mais au fond. Je savais que non. L'amour, ce mal français, ne se guérit pas si facilement. Les jours suivants. Le cabinet est devenu un champ de mine. Paul évitait mon regard. Déléguant les tâches par mail. Isabelle, triomphante. Paradait avec sa bague. Ignorant ma présence fantomatique. Un matin. Bertrand m'a convoqué. Clément? Rumeur sur Paul. Si c'est vrai. Ça pourrait couler le cabinet. Sa voix était un avertissement voilé. J'ai nié. Protégeant l'homme que j'aimais encore. Malgré tout. Pourtant. La romance refaisait surface. Insidieuse. Un soir de gala au Palais Garnier ou pour les fiançailles. Paul m'a glissé un mot, toi. Minuit. Contre toute raison. J'y suis allé. Sous les étoiles. Au-dessus de l'opéra scintillant. Nous nous sommes embrassés. Le monde en contrebas. Je vais annuler, a-t-il juré. Ses mains dans mes cheveux. Croyais-je? Peut-être. L'amour rend aveugle. Comme disent les poètes. Mais la trahison guettait. Le lendemain. Un article anonyme dans le Figaro, scandale au barreau, l'héritier Lefebvre et son secrétaire. Une idylle cachée? Mon nom en gros titre. Paul a paniqué. Accusant Isabelle. C'est elle. Pour me forcer la main. Le chaos s'est installé, appel furieux. Avocat contre avocat. Moi. Au milieu. Brisé. Le scandale a éclaté comme une bombe dans le ciel automnal de Paris. Projetant des éclats de rumeurs sur tous les toits de la capitale. Le Figaro. Ce vieux corbeau aux plumes acérées. Avait déversé son venin en première page. Et le téléphone du cabinet sonnait sans relâche, journalistes affamés. Clients effarés. Famille Montfort en furie. Paul. Pâle comme un spectre. Arpentait son bureau. Composant frénétiquement des numéros pour étouffer l'incendie. Clément. Reste discret. Pour l'instant. Discret. Le mot me rongeait comme un acide. J'étais le bouc émissaire. L'ombre coupable d'un amour trop visible. Isabelle a débarqué en trombe. Ses talons claquant comme des coups de feu sur le parquet ciré. C'est toi. N'est-ce pas? Toi et ton petit secrétaire pervers. Ses yeux lançaient des éclairs. Son maquillage impeccable craquelé par la rage. Paul s'est interposé. La voix chevrotante, arrête. Isabelle. C'est plus compliqué. Compliqué? C'était une farce tragique. Un opéra bouffe où j'étais le ténor sacrifié. Elle l'a giflé, un claquement sec qui a résonné dans le silence et a fui. Laissant derrière elle un parfum de trahison et de jasmin fané.
Paul s'est effondré dans un fauteuil. La tête entre les mains. Que avons-nous fait, a-t-il murmuré. J'aurais pu le consoler. Le serrer contre moi. Mais la colère l'emportait. Nous. C'est toi qui as tout gâché. Paul. Ton mariage fantoche. Tes mensonges. Les jours suivants ont été un tourbillon de crise. Le cabinet. Jadis temple de la justice impassible. S'est mué en arène de gladiateurs, associés hurlant des accusations. Clients fuyant comme des rats d'un navire coulant. Bertrand. Le patriarche. M'a convoqué dans la salle de réunion au mur lambrissé de chêne. Clément. Démissionne. C'est le seul moyen de sauver Paul. Ces mots, froids comme un verdict, m'ont transpercé. Démissionner? Abandonner l'homme que j'aimais pour préserver sa façade hétérosexuelle? J'ai refusé. La voix ferme pour la première fois, non. C'est notre histoire. À lui de choisir. Bertrand a haussé un sourcil broussu. Notre? Tu rêves. Mon garçon. Ici, l'amour est subordonné au pouvoir. Dehors, Paris bruissait de commérages. Mes voisins. Ces commères du 11e. Me lançaient des regards en coin au marché d'Aligre, Julien. Mon sauveur. Organiser une manif de soutien LGBT devant le cabinet. Avec banderoles arc-en-ciel et slogan criard, amour libre. Pas de cage dorée. J'y ai participé incognito. Le cœur gonflé d'une fierté nouvelle. Pour la première fois. Je me sentais vu au non comme le secrétaire effacé. Mais comme un homme aimant. Combattant pour son droit à exister. Paul et moi. Dans ce chaos, avons retrouvé une intimité fracturée. Une nuit. Après une journée d'interviews avortées. Il est venu chez moi. Contournant les paparazzis postés en bas de mon immeuble. J'ai rompu avec Isabelle, a-t-il annoncé. Essoufflé. Ses yeux brillants d'un mélange d'espoir et de terreur. Rompu. Le mot a dansé dans l'air comme une valse de Strauss. Nous avons célébré avec du vin rouge et des caresses urgentes. Nos corps se redécouvrant sous la lumière tamisée de ma lampe de chevet. On s'enfuit, a-t-il proposé. Ses lèvres contre mon cou. À New York. Peut-être. Loin de ces chaînes. New York, la ville des possibles. Avec ses gratte-ciel effrontés et ses nuits sans jugement. J'ai acquiescé. Ivre de rêve. Mais le doute s'insinuait. Venimeux. Était-ce sincère? Ou une réaction paniquée au scandale? Le lendemain. Un appel de sa sœur. Élise. Une avocate aigrie, Paul est perdu sans l'alliance Montfort. Reviens-le. Clément. Où tout s'effondre. Reviens-le. Comme un bien meuble? La possessivité de cette famille me révulsait. Rappelant les dynasties romaines décrites par Yourcenar, amour sacrifié sur l'autel du pouvoir. Le haut de la vague est arrivé lors d'une confrontation publique. Un soir de novembre venteux. Isabelle, aidée de son père, a convoqué une conférence de presse dans un hôtel haussmannien du 8e. Paul Lefebvre m'a trahi avec son employé, a-t-elle déclaré. Les larmes aux yeux. Un Oscar en devenir. Les flashs crépitaient. Les micros tendus comme des lances. Paul. Averti in extremis. A surgi. Moi sur ses talons. C'est faux, a-t-il tonné. Sa voix résonnant dans la salle bondée. Puis, me prenant la main devant les caméras, Clément est l'amour de ma vie. Le mariage est annulé. Le silence a suivi. Stupéfait. Puis un tumulte, applaudissements épars. Huée homophobe. Questions hurlées. Isabelle s'est évanouie théâtralement. Son père proférant des menaces légales. Nous avons fui par une sortie de service. Courant dans les ruelles pluvieuses. Riant et pleurant à la fois.
C'est fini? Mon amour, a-t-il haleté. Nous abritant sous un auvent. Nos lèvres se sont jointes. Un baiser victorieux. Salé par la pluie. Pour un instant. Paris nous appartenait, la tour Eiffel scintillant au loin. Témoin muet de notre triomphe. Hélas. La réaction n'a pas tardé. Le cabinet a suspendu Paul. Bertrand claquant la porte au nez, reviens quand tu auras retrouvé la raison. La famille Lefebvre a coupé les vivres. Élise envoyant une lettre glaciale, tu déshonores notre nom. Et moi? Licencié sur le champ? Avec une indemnité dérisoire et un recommandé laconique, pour faute morale. La trahison. Cette fois. Venait de partout au nom plus intime. Mais sociétal. Un mur d'hypocrisie français que même l'amour ne pouvait fissurer. Pourtant. Dans l'adversité, notre lien s'est approfondi. Romantique et résilie. Nous avons emménagé ensemble dans un petit appartement du canal Saint-Martin. Meublé de briques et de brochinés aux puces de Vanves. Les matins étaient magiques, café fumant. Croissant tiède. Ses bras autour de ma taille tandis que nous regardions le soleil se lever sur l'eau paresseuse. On recommence à zéro, promettait-il. Et je le croyais. Porté par cette vague d'optimisme yankee qu'il avait ramené de ses stages à Manhattan cette fois en la rédemption. En l'amour conquérant tout. Julien nous a introduits dans la scène gay parisienne, bars animés du Marais. Soirée drag aux Queen. Où Paul, libéré, dansait avec une grâce inattendue. Regarde-nous, me disait-il. Nos verres de gin fizz à la main. Libre enfin. Et c'était vrai, des amis nouveaux. Des rires sincères. Une communauté qui pensait nos plaies avec humour et tendresse. Mais le passé. Ce fantôme tenace. Revenait hanter. Un mois après le scandale. Isabelle a porté plainte pour diffamation. Réclamant des dommages et intérêts exorbitants. Pour briser mon cœur, clamait-elle dans les tabloïds. Paul. Ruiné. A dû vendre le loft pour payer les avocats. Moi. J'ai trouvé un boulot de freelance. Rédigeant des contrats pour des startups éco-friendly dans le 10e ironie du sort. Libérant des âmes au lieu d'enchaîner. Pourtant. La nuit. Les doutes me rongeaient, et si Paul regrettait? Et si la pression le brisait? Le climax s'est noué lors d'une audience au tribunal de l'île de la Cité. Un palais gothique aux échos séculaires. Isabelle? Impeccable en tailleur noir. Jurait fidélité à son récit larmoyant. Paul. En costume froissé. A témoigné. La voix ferme, j'aime Clément. C'était un mensonge dès le départ. Les juges. Impassibles. Écoutaient, la salle. Bondée de curieux. Bruissait de murmures. Puis. Mon tour, sous les feux des projecteurs. J'ai parlé. Les mots coulant comme une confession proustienne. Paul m'a sauvé. Il m'a appris à aimer sans peur. Un silence respectueux a suivi. Et pour la première fois, j'ai vu des larmes dans les yeux d'un magistrat, un miracle humaniste au cœur de la machine judiciaire. L'audience s'est conclue sur une note mitigée, la plainte d'Isabelle rejetée pour manque de preuves. Mais une amende symbolique pour conduite immorale infligée à Paul. Vestige d'un code pénal archaïque. Nous sommes sortis du tribunal main dans la main. Sous un ciel de plomb qui menaçait de crever. C'est une victoire, a-t-il dit. Serrant ma paume moite. Victoire? Peut-être. Mais amère? Comme un absinthe mal dosé. Les tabloïds. Affamés. Nous traquaient, le duo gay du barreau, amour ou scandale? Paris. Ville compassionnelle en surface. Nous scrutaient avec un mélange de curiosité voyeuriste et de jugement sous-jacent. La vie post-scandale était un équilibre précaire sur le fil du rasoir. Paul. Déchu de son trône au cabinet. A monté sa propre affaire, un petit bureau dans le 3e arrondissement.
spécialisé en droit LGBT et divorce équitable. Pour réparer le mal que j'ai fait, m'expliquait-il. Penché sur ses dossiers jusqu'à l'aube. Moi. Je le secondais. Passant de secrétaire à partenaire non plus dans l'ombre, mais à la lumière crue des néons de notre antre exigu. Les clients affluaient, couple arc-en-ciel cherchant protection. Âme blessée par l'homophobie rampante. Chaque victoire un mariage légalisé. Une garde partagée était un baume sur nos plaies communes. La romance, libérée de ses chaînes, fleurissait en un jardin secret. Nous explorions Paris comme des amants novices, promenade au Père-Lachaise. Où nous cueillions des roses sauvages sur la tombe d'Oscar Wilde, dîner aux chandelles dans des bistrots cachés de Montmartre. Où le vin coulait comme des promesses. Une nuit. Sous les étoiles filantes du champ de Mars, un vœu pieux pour notre futur. Paul s'est mis à genoux. Non pour supplier, mais pour offrir une bague simple. En argent ciselé. Gravée de nos initiales entrelacées. Épouse-moi. Clément. Pas pour un contrat, mais pour l'âme. Les larmes ont coulé. Chaudes sur mes joues, j'ai dit oui. Le cœur gonflé d'une joie pure. Romantique. Presque hollywoodienne dans sa simplicité émouvante. Pourtant, les ombres persistaient. La famille de Paul. Ce clan rigide aux racines bourgeoises. Refusait tout contact. Élise. Sa sœur. Envoyait des missives sporadiques, revient dans le droit chemin. Où perd-nous tous? Lui, stoïque, répondait par le silence. Mais je voyais les fissures, nuit d'insomnie. Vers but trop vite. J'ai peur de ne pas être assez fort, avouait-il un soir. Levé contre moi dans notre lit aux draps usés. Pour toi. Pour nous. Je le berçais. Murmurant des poèmes de Verlaine, il pleure dans mon cœur comme il pleut sur la ville. Transformant la douleur en art. Le conflit renaissait de ses cendres lors d'une visite surprise, son père. Le vieux Lefebvre. Un colosse aux moustaches grisonnantes. Toquant à notre porte un dimanche matin pluvieux. Fils. C'est une folie. Pense à l'héritage. Paul. En peignoir froissé. A tenu bon, l'héritage. C'est l'amour. Père. Pas l'argent. Le vieil homme. Ébranlé. A jeté un regard vers moi au nom haineux. Mais curieux. Presque humain. Et lui? Il te rendra heureux. Paul a souri. Fier, plus que quiconque. Une trêve fragile s'est esquissée, une invitation à Noël. Peut-être. Un pas vers la réconciliation. Julien. Notre ange gardien. Organisait des fêtes pour nous ancrer dans la communauté. Lors d'une soirée masquée au cabaret sauvage. Masque de plumes et de velours. Nous avons dansé jusqu'au bout de la nuit. Nos corps synchrones comme une valse de Ravel. Vous êtes beaux ensemble, a glissé un inconnu. Et pour la première fois. Je l'ai cru vraiment. L'humanité, dans sa diversité, nous enveloppait, drag queens philosophes. Activistes tendres. Amour de toute teinte. Mais la trahison. Ce serpent lové. Frappait à nouveau. Un client. Un jeune homme brisé par un coming out forcé. S'est suicidé après un refus de garde. Paul. Hanté. S'est replié, c'est ma faute. Si j'avais été plus fort plus tôt. La dépression l'a assailli. Noir et vorace. Le transformant en ombre de lui-même. Je veillais. Cuisinant des pot-au-feu réconfortants. Lisant des nouvelles de Maupassant pour le distraire. On affronte ensemble, lui rappelais-je. Nos mains liées comme un serment. Le point culminant de cette épreuve a été une manifestation massive place de la République. Pour les droits queer après une vague d'homophobes. Paul. Revigoré. A pris le micro, l'amour n'est pas un crime. C'est notre droit.
Notre oxygène. La foule a rugi. Arc-en-ciel flottant sous la pluie. Moi. À ses côtés. J'ai senti une catharsis, nos luttes personnelles fondées dans un mouvement plus grand. Humaniste. Où la vulnérabilité devient force. Pourtant. Une ombre planait, un appel anonyme. Une voix déformée, Lefebvre. Tu paieras pour le scandale. Menace. Isabelle. Revenu d'outre-tombe. Paul balayait d'un rire, des fantômes. Mais je tremblais. Protégeant notre nid avec une férocité nouvelle. La tendresse quotidienne nous sauvait, matin où il me préparait du thé à la menthe. Comme à Tanger lors d'un voyage rêvé, soir où nous cuisinions côte à côte. Riant des ratés ou une blanquette trop salée. Un soufflet affaissé. C'est nous. Imparfait et parfait, philosophait-il. Citant Camus, dans l'hiver. J'ai trouvé en moi un été invincible. Notre amour. Dramatique et profond. Se muer en quelque chose de durable. Ancré dans le quotidien. Un week-end. Nous nous sommes échappés à la campagne normande. Louant une masure face à la mer démontée. Là. Sous les falaises battues par les vagues. Nous avons parlé des enfants à adoption. Peut-être. Un rêve fou. Une famille à nous, imaginait-il. Sa tête sur mon épaule. Et j'y croyais. Porté par cette vague romantique qui nous unissait. De retour à Paris. Une lettre est arrivée, du père de Paul. Une invitation formelle au dîner familial. Pour discuter. Tension palpable. Mes espoirs. Lors du repas. Dans la maison ancestrale de Neuilly. Les couverts tintaient nerveusement. Le vieux Lefebvre. Après un silence. A tendu la main, fils. J'ai compris. Peut-être pas tout. Mais assez. Larmes. Embrassade maladroite ou une rédemption bourgeoise. Humaine dans sa maladresse. Isabelle. De son côté. A refait surface, une lettre d'excuse. Lue à haute voix lors d'un café réconciliant. J'étais jalouse. Aveugle. Soyez heureux. Fermeture d'un chapitre. Ouverture d'un autre. Ainsi. Au cœur de l'hiver. Notre amour. Éprouvé par le feu. Émergeait plus fort, cassé Ashtine dans ses tempêtes. Émouvant dans ses silences. Romantique dans ses élans. Humaniste dans sa quête de vérité. L'hiver parisien s'installait. Mordant et mélancolique. Avec ses brumes qui enveloppaient les haussmanniens comme un voile de deuil. Notre appartement du canal. Avec ses fenêtres embuées et son poêle à bois crépitant. Devenait un havre contre le froid extérieur et intérieur. Paul. Revitalisé par la réconciliation familiale. Plongeait dans son cabinet avec une ardeur nouvelle, plaidoirie passionnée pour des réfugiés queer. Consultation gratuite pour les jeunes en détresse. C'est ma vocation. Clément, me confiait-il. Les yeux pétillants sous la lampe de bureau. Moi. J'écrivais désormais, un blog anonyme sur l'amour gay en France. Des chroniques intimes qui touchaient des milliers. Transformant ma douleur en phare pour d'autres âmes errantes. La romance atteignait son apogée dans ces jours gris. Pour notre anniversaire 3 ans depuis ce premier baiser au Luxembourg. Paul avait réservé une suite au Ritz. Clin d'œil ironique à notre ancien monde de luxe factice. Vêtu d'un smoking taillé sur mesure. Il m'attendait au bar. Un cocktail à la main, à nous. Mon éternel. La nuit fut un feu d'artifice, pétales de rose sur le lit king size. Champagne millésimé. Nos corps entrelacés dans une danse lente. Sensuelle. Où chaque caresse était une déclaration. Tu es ma muse. Ma force, murmurait-il. Et je me perdais en lui. Oubliant les cicatrices. Mais le destin. Ce scénariste cruel. Réservait un dernier twist. Une lettre arrivée par huissier, Bertrand.
L'ancien associé. Intentait un procès pour concurrence déloyale. Réclamant la moitié des clients de Paul. Tu nous as trahis, accusait le document. Froid comme un marbre de cimetière. Paul. Abattu. Passait des nuits blanches à préparer sa défense. Si on perd, c'est la ruine. Je le soutenais. Fouillant les archives. Rédigeant des contre-arguments avec une ferveur vengeresse. On gagne ensemble, jurais-je. Nos fronts collés dans la lueur bleue de l'ordinateur. Le procès. Au tribunal de commerce du palais de justice. Fut un théâtre d'ombre. Bertrand. Ridé et vindicatif. Dépeignait Paul en Judas ambitieux. Il a volé nos secrets pour son petit ami. Les rires étouffés de la salle me brûlaient. Paul. Droit comme une lame. Ripostait, j'ai volé ma liberté. Pas vos clients. L'amour n'est pas un vol. Mon témoignage fut pivotal, Paul m'a appris l'honnêteté. Sans lui, je ne serais qu'une coquille. Le juge, une femme aux lunettes sévères, a tranché en notre faveur, non-lieu. Avec dommage pour diffamation. Victoire éclatante. Applaudissements discrets à un triomphe humaniste. Ou la justice. Enfin. Penchait pour l'amour. Pourtant. Dans l'euphorie. Une trahison mineure émergea, Paul avait caché une offre d'Isabelle, un poste dans son cabinet familial. En échange du silence sur notre histoire. Pour nous sécuriser, s'excusait-il. Penaud. La dispute fut vive, encore des secrets, hurlai-je. Mais la réconciliation. Profonde. C'est là notre maturité, plus jamais, promit-il. Et nous c'est l'âme d'un baiser. Sous la pluie de printemps naissante. Le printemps ramenait la vie, cerisier en fleurs le long de la Seine. Nos promenades main dans la main. Sans peur. La famille s'ouvrait, dîner chez les Lefebvre. Où le père, bourru, offrait des cigares et des anecdotes sur sa jeunesse rebelle. Élise, adoucie, organisait des brunchs avec ses enfants. Nous intégrant comme oncles honoraires. Vous êtes la famille maintenant, disait-elle. Émue. Julien lança notre expo photo, Amour interdit. Amour libéré. Avec nos portraits au pôle riant sous la pluie. Moi pensif au Louvre. La galerie bondait. Critiques élogieux dans Télérama, un hymne romantique à la résilience queer. Le climax émotionnel survint lors de notre mariage civil. Une cérémonie discrète à la mairie du 4e. Sous un ciel azur. Entouré d'amis au Julien en témoin. Arc-en-ciel à la boutonnière. Nous échangeâmes des vœux écrits à la main, dans les tempêtes et les calmes. Je choisis toi. Le maire. Un vieux gauchiste. Souris, l'amour triomphe toujours. Baiser. Confetti. Un festin au bord de l'eau, champagne et rire. Une fête humaniste où chaque toast célébrait non seulement nous, mais tous les invisibles. Pourtant, la fin n'était pas rose éternelle. Paul, hanté par son passé, confessa un soir, j'ai peur de ne pas mériter ce bonheur. Je le serrai fort, on le mérite ensemble. C'est notre humanité. Et dans cette vulnérabilité partagée, nous trouvâmes la paix, pas un happy end hollywoodien, mais un BKCH tendrement réel. Où l'amour, dramatique et profond, enseigne la compassion. Des mois plus tard, adoptant un garçon de 6 ans, orphelin d'un drame homophobe, nous embrassâmes la parentalité, nuit blanche. Dessin maladroit. Un foyer tissé de résilience. Paris. Témoin. Nous berçait de ses lumières éternelles. Ainsi s'achève notre saga, d'un contrat froid à un serment chaud. D'une trahison à une rédemption. L'homme que j'aime n'a pas épousé une ombre, il m'a épousé. Moi. Clément. Dans la plénitude de notre vérité. Et dans les rues de France. Notre amour.
Humaniste et indomptable. Illumine d'autres cœurs dans l'ombre.